hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh, doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv ndo wuov dienx taaih yaac caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei yiem ih hnoi se daaih taux 2 Ko^lin^to 12 zaang 19 mingh taux 21 yiemc orqc. 2 Ko^lin^to 12 zaang 19 mingh taux 21 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Giduc mienh nyei maengc. Giduc mienh nyei maengc se hnangv haaix nor ei Ging-Sou njaaux mbuo? Mbuo hnangv haaix nor haih benx Giduc mienh dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc? Ndo wuov mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih doqc orqc. 2 Ko^lin^to 12 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc orqc. Yie oix doqc donx nyei liuz bun mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih muangx. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Ging-Sou gorngv, Nziex meih mbuo zanc-zanc laaix yie mbuo kungx doix meih mbuo gorngv naaiv deix waac jaiv sin hnangv. Zungv maiv zeiz yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv hnangv Giduc oix yie mbuo gorngv nor. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se kungx weic ceix meih mbuo hnangv. Yie nzauh heix yie mingh taux nyei ziangh hoc ziouc buatc meih mbuo ganh nyungc, maiv hnangv yie oix buatc nyei. Meih mbuo yaac buatc yie ganh nyungc, maiv hnangv meih mbuo oix buatc nyei. Yie nzauh heix buatc meih mbuo nzaeng jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng hingh, daanh mienh, gorngv waac-huv, zoux maux, ceux lunh. Yie nzauh heix yie aengx taux meih mbuo naaic. Yie nyei Tin-Hungh oix bun yie yiem meih mbuo nyei nza'hmien zuqc nyaiv. Yie oix zuqc nzauh mienh camv weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo baamz zuiz, yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux maiv cing-nzengc, hienx sieqv hienx dorn caux buangh liouh nyei sic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx yie mbuo. Tov Singx Lingh tengx porv mengh yaac njaaux yie mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv zoux Giduc mienh ei jienv Ging-Sou njaaux, fai sienx Ziouv nyei mienh benx Giduc mienh dongh Ziouv a'hneiv nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Meih hnamv yie mbuo, cingx bun Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie mbuo. Meih yaac hnamv haic sienx meih nyei mienh, cingx daaih bun Baulo fiev cuotv Ging-Sou nyei waac. Maiv daan Baulo ganh hnangv, maaih ziex dauh dongh fiev cuotv benx Ging-Sou nyei waac weic njaaux, weic dorh, weic ken, weic bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, haih hnangv meih, haih zuangv meih, haih ei meih, haih zuotc meih, haih gan meih, haih ceng meih, haih fu-sux meih. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv Tin-Hungh oix yie mbuo nyei maengc, dongh duqv njoux liuz nyei mienh nyei maengc, zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac, maiv gaengh sienx, maiv gaengh duqv njoux nyei mienh muoz, Ziouv Tin-Hungh yaac oix dauh dauh dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx duqv koi hnyouv daaih sienx Yesu. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ganh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac dorh yie mbuo zoux horpc, tengx yie mbuo haih yangh horpc. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo, ndo wuov borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix, se gorngv mbuo doqc jienv daaih yiem 12 zaang setv mueiz Baulo nzauh taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Baulo nyei maengc nyei nyungc zeiv, ninh hnangv haaix nor maaih hnyouv hnamv jiu-baang, hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh nyei gong, maaih noic hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh dorh jiu-baang hnangv haaix. Maiv gunv maaih mienh gorngv guv guaix nduov jiu-baang mv baac ninh yaac maaih hnyouv hnamv. 19 yiemc njiec daaih taux 21 yiemc cingx daaih bun mbuo buatc taux longc jienv nyei yietc norm dorngx, dongh Baulo fiev daaih Tin-Hungh longc ninh njaaux mbuo taux mbuo zoux Giduc mienh nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor, ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo. Weic naaiv Baulo fin-saeng oix Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh, maiv daan Ko^lin^to Zingh jiu-baang hnangv, dauh dauh Giduc mienh dongh duqv doqc duqv muangx, hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac, oix maaih nyei maengc dongh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc, oix maaih maengc dongh bun Tin-Hungh a'hneiv yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc buo norm dorngx longc jienv haic dongh biux mengh taux mbuo se benx Giduc mienh, dongh ei Ging-Sou fai dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc mienh, dongh maaih maengc doix Ging-Sou njaaux nyei. 19 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem naaic mingh, Ging-Sou gorngv, Nziex meih mbuo zanc-zanc laaix yie mbuo kungx doix meih mbuo gorngv naaiv deix waac jaiv sin hnangv. Zungv maiv zeiz yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv hnangv Giduc oix yie mbuo gorngv nor. Gorngv hnangv Giduc oix yie mbuo gorngv nor. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc mienh fai sienx Ziouv Yesu nyei mienh, da'yietv nyungc longc jienv se zoux hnangv Giduc oix mbuo zoux. Baulo nyei eix leiz ninh gorngv taux ninh se zoux hnangv Giduc bun ninh zoux. Giduc oix ninh hnangv haaix zoux, ninh ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh fai ei Ziouv Yesu paaiv ninh zoux. Ninh gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv hnangv Giduc oix yie mbuo gorngv nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih haaix dauh haih souv duqv Tin-Hungh nyei nza'hmien? Haaix dauh haih yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien mv zuqc dingh zuiz? Hnangv Ging-Sou gorngv, haaix dauh haih ceng meih, haaix dauh haih bieqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, se maaih hnyouv cing-nzengc, maaih maengc puix Ging-Sou nyei waac, maiv maaih zuiz haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv. Haaix dauh zuiz-mienh maiv maaih haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv Baulo gorngv nyei eix leiz se ninh se benx yietc dauh dongh Tin-Hungh korv-lienh ninh. Ninh nyei maengc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh zoux nyei sic souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun cing nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv duqv ninh maaih hnyouv hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor zoux Giduc mienh. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux ninh nyei maengc zoux nyei yietc zungv se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueiz Tin-Hungh. Biux mengh cuotv nzengc bun Tin-Hungh duqv buatc taux ninh nyei maengc, weic zuqc ninh hnangv Giduc oix ninh zoux nyei jauv. Ninh gorngv nyei waac yaac puix dongh Giduc bun ninh gorngv. Ninh maiv gorngv haaix nyungc dongh Giduc maiv bun ninh gorngv, ninh maiv gorngv. Mv baac Tin-Hungh oix ninh gorngv haaix nyungc, ninh gorngv dongh Tin-Hungh bun ninh gorngv. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi maaih ziex dauh gorngv waac liuz maiv haih ceix mienh. Gorngv nyei waac hoic mienh gauh camv, ceix mienh. Yaac maaih ziex dauh dongh gorngv nyei waac orn mienh nyei hnyouv, ceix mienh nyei lingh wuonh, bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh yaac maaih. Mv baac Baulo nyei eix leiz ninh gorngv, ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien, ninh gorngv hnangv Giduc oix bun ninh gorngv. Mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax, ih hnoi meih zoux hnangv Giduc oix meih zoux nyei fai? Fai Ziouv Yesu oix meih zoux yietc nyungc, meih aengx zoux yietc nyungc? Ziouv Yesu mbuox meih mingh zaaic maengx, meih mingh mbiaauc maengx. Ziouv Yesu mbuox meih mingh naamh bung, meih mingh baqv bung. Fai Ziouv Yesu mbuox meih mingh naamh bung, meih yaac mingh naamh bung. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv Yonaa nyei fai? Yonaa, Tin-Hungh mbuox ninh mingh Ni^naa^we zunh kuv fienx bun mienh daaih sienx Tin-Hungh fai sienx Yesu. Mv baac Yonaa mingh haaix? Mingh Taasatv. Taasatv Zingh se doix ngaanc Ni^naa^we Zingh. Tin-Hungh mbuox ninh mingh Ni^naa^we, ninh aengx mingh Taasatv ganh diuh jauv. Mv baac nqa'haav setv mueiz mbuo hiuv duqv ninh nyei jauv-louc. Tin-Hungh kei ninh, baeng ninh nzuonx daaih, bun ninh mingh maiv ziangh dongh ninh oix mingh nyei, weic zuqc Tin-Hungh ginv ziangx mbuox ninh mingh Ni^naa^we. Ninh oix zuqc guangc ziangh hoc camv hnoi yiem haaix dauh? Domh mbiauz nyei ga'sie. Buo hnoi jiex liuz, cingx daaih aengx oix zuqc mingh Ni^naa^we. Mienh muoz-doic aac, meih nyei maengc ni, yie nyei maengc ni, Tin-Hungh heuc meih zoux haaix nyungc? Heuc meih mingh haaix? Se gorngv mbuo m'normh hoz maiv muangx Tin-Hungh nor, nzunc baav mbuo oix zuqc guangc ziangh hoc. Yonaa guangc ziangh hoc buo hnoi. Maiv hiuv duqv mbuo ni, buo hnoi fai buo hnyangx yaac maiv hiuv, dongh guangc ziangh hoc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh. Yiem Ko^lo^si da'3 zaang 17 yiemc gorngv, Ko^lo^si da'3 zaang 17 yiemc, Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Baulo fiev bun Ko^lo^si nyei jiu-baang fai Giduc Mienh, fih hnangv nyei dongh ninh gorngv taux bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux. Yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien bun ninh a'hneiv. Oix zoux hnangv Giduc oix mbuo zoux. Naaiv ninh yaac fih hnangv dengv Yesu nyei mbuox zoux, yaac dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Tin-Hungh. Bangc Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh Tin-Hungh bun maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh, maaih qangx duqv zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv bun zoux nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih zoux haaix nyungc? Meih bangc Ziouv Yesu nyei mbuox zoux fai? Meih duqv laengz zingh Tin-Hungh dongh meih maaih nyei gong fai? Meih duqv laengz zingh Tin-Hungh dongh meih maaih nyei hmuangv doic, meih maaih nyei jiu-baang, fai meih maaih nyei ndo wuov nyanc hopv, liangx-ndeic? Mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv a'hneiv weic Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc fai? Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix za'gengh hnamv yaac longx haic bun taux mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux. Da'nyeic longc jienv nyei dorngx, mbuo aengx nzuonx daaih yiem Da'nyeic Ko^lin^to. Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang 19 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se kungx weic ceix meih mbuo hnangv. Mienh muoz-doic, longc jienv nyei Giduc Mienh nyei maengc dongh Ziouv a'hneiv, fai fin-saeng nyei maengc dongh Ziouv a'hneiv, se zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang. Baulo gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se kungx weic ceix meih mbuo hnangv. Naaiv se Baulo nyei hnyouv. Naaiv se Baulo, Tin-Hungh bun ninh duqv liuc leiz nyei gong. Ninh gorngv ninh zoux nyei nyungc-nyungc se weic ceix jiu-baang hnangv. Ninh hnangv naaiv gorngv bun cing gorngv, ninh zoux nyei doix ngaanc caux jaav gong-zoh, dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo se zien gong-zoh, dongh ih zanc yiem jienv caux Ko^lin^to Zingh nyei mienh muoz. Mv baac Baulo fiev naaiv zeiv fienx, Baulo mv duqv yiem wuov Ko^lin^to jiu-baang gu'nyuoz. Ninh yiem yietc norm dorngx hnamv daaih mv dorngc yiem E^fe^satv. Liuz fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Mv baac jaav gong-zoh fai jaav fin-saeng, dongh coqv jiu-baang, yiem 16 yiemc gorngv, maaih deix mienh gorngv yie guv guaix haic nduov meih mbuo. Naaiv deix mienh gorngv nyei waac jaav, maiv zien. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv ninh zoux nyungc-nyungc se weic ceix jiu-baang. Maiv zeiz oix nduov jiu-baang, maiv zeiz oix hoic, maiv zeiz guv guaix nyei hnyouv. Zien guv guaix, zien oix hoic jiu-baang, zien oix wuov ceux lunc jiu-baang, se dongh ih zanc yiem jienv jiu-baang nyei naaiv deix jaav fin-saeng, naaiv deix jaav gong-zoh. Maiv zeiz Baulo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, ninh funx jiu-baang se benx gorx-youz. Ninh funx sienx Yesu nyei mienh se zoux ninh nyei gorx-youz. Mienh muoz-doic, meih haih funx ganh dauh jiu-baang doic benx meih nyei gorx-youz fai? Se gorngv mbuo funx hnangv naaic duqv bun cing, mbuo za'gengh hnamv wuov laanh mienh. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, sienx Ziouv nyei mienh se benx zuoqc haic nyei gorx-youz. Yesu ganh yaac gorngv, maaih hnoi Yesu njaaux jienv leiz nyei ziangh hoc, Maaih mienh daaih mbuox Ziouv Yesu, Yesu aac, meih nyei maa, meih nyei youz zuov jienv meih yiem ga'nyiec, oix buangh dangh meih. Yesu mbuox zuangx mienh caux ninh nyei gong-zoh gorngv, Yie nyei die maa caux yie nyei gorx-youz se dongh muangx ninh njaaux nyei waac, dongh ei jienv ninh zoux nyei waac, dongh muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Naaic se Yesu nyei gorx-youz, Yesu nyei maa. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Maaih eix leiz se gorngv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix dauh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, wuov dauh se zoux Yesu nyei gorx-youz, dongh Yesu funx benx gorx-youz, ndongc hnangv benx gorx-youz juangc maa juangc die cuotv daaih nyei gorx-youz nor, zungv aengx gauh longx jiex dongh juangc maa juangc die nyei gorx-youz. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv deix mienh muoz sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac, yaac ei jienv Yesu njaaux nyei waac. Weic naaiv Yesu cingx daaih mbuox gorngv ninh nyei gorx-youz se dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo benx Yesu nyei gorx-youz. Mbuo zoux Yesu nyei gorx-youz. Mbuo zoux Yesu nyei cien muoz-doic, cien gorx-youz. Yo^han Sou 15 zaang 15 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yangh naaiv jiex yie maiv heuc meih mbuo zoux bou, weic zuqc bou maiv hiuv duqv ninh nyei ziouv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie heuc meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz, weic zuqc yie nyei Die mbuox haaix nyungc yie, yie mbuox nzengc meih mbuo mi'aqv. Yie aengx doqc nzunc. Yangh naaiv jiex yie maiv heuc meih mbuo zoux bou, weic zuqc bou maiv hiuv duqv ninh nyei ziouv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie heuc meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz, weic zuqc yie nyei Die mbuox haaix nyungc yie, yie mbuox nzengc meih mbuo mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, dongh caux ninh yiem nyei ziangh hoc, gorngv ih zanc Yesu heuc ninh nyei sai-gorx zoux gorx-youz, weic zuqc ninh mbuo duqv hoqc hiuv dongh Yesu njaaux nyei waac nyei zien leiz. Ei jienv Yesu zoux nyei mienh, Yesu heuc wuov laanh mienh, wuov dauh mienh zoux gorx-youz. Mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax, ih hnoi Yesu heuc meih zoux ninh nyei gorx-youz fai? Se gorngv meih samx mangc meih nyei maengc, se gorngv yie samx mangc yie ganh nyei maengc, mbuo haih gorngv duqv nyei fai? Gorngv, O, yie se Yesu nyei gorx-youz. Meih hnamv daaih, Yesu funx meih zoux ninh nyei gorx-youz nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yesu oix mbuo mouz laanh mienh, dongh duqv mbuox fai dongh za'gengh sienx Yesu nyei mienh, goiv hnyouv zoix yungz daaih nyei mienh, benx ninh nyei gorx-youz. Za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh za'gengh benx ninh nyei gorx-youz. Eix leiz ei jienv Ging-Sou nyei waac. Daaih se gorngv maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh, maiv haih zoux Yesu nyei gorx-youz. Baulo yaac funx sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang se gorx-youz. Weic naaiv ninh cingx daaih oix zoux nyungc-nyungc weic ceix gorx-youz, ceix jiu-baang. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo za'gengh benx Yesu nyei gorx-youz. Tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung orqc, yiem zuqc haaix norm jiu-baang, bun jiu-baang mienh muoz lomh nzoih benx Ziouv nyei gorx-youz, laanh ceix laanh, zoux nyungc-nyungc weic laanh ceix laanh, zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang, se Yesu nyei jiu-baang, weic ceix Yesu nyei gorx-youz. Tov Ziouv ceix fuqv norm-norm jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, haih benx dongh Yesu nyei gorx-youz yiem nyei jiu-baang. Yietc zungv jiu-baang mienh dauh dauh, maiv maaih yietc dauh bun dauh dauh jiu-baang mienh haih benx Yesu nyei gorx-youz. Setv mueiz nqa'haav laai norm dorngx fai hoc-dauh dongh longc jienv, yiem 20 yiemc mingh taux 21, se gorngv taux Giduc mienh nyei maengc fai zoux fin-saeng nyei maengc, oix zuqc nzauh heix taux jiu-baang, guaax hnyouv taux jiu-baang. Yiem 20 mingh taux 21, yie nzauh heix yie mingh taux meih nyei ziangh hoc ziouc buatc meih mbuo nor ganh nyungc, maiv hnangv yie oix buatc nyei. Meih mbuo yaac buatc yie ganh nyungc maiv hnangv meih mbuo oix buatc nyei. Mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex mbenc jienv oix mingh Ko^lin^to Zingh jiu-baang, mingh benx da'faam nzunc. Weic ninh guaax hnyouv, ninh nzauh heix taux jiu-baang. Ninh gorngv ninh nzauh heix se gorngv mingh taux wuov ninh mbuo jiu-baang mienh ganh nyungc maiv weic haaix diuc, ninh mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv ninh guaax hnyouv taux jiu-baang maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv haaix nor maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux? Ninh gorngv yiem naaiv, maaih taux hietc nyungc se haaix nor? Nzaeng jaax mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng hingh, daanh mienh, gorngv waac-huv, zoux maux, ceux lunc. Naaiv deix hietc nyungc dongh maiv ei Ging-Sou nyei nyungc zoux. Naaiv se ganh nyungc dongh mv zeiz Ging-Sou njaaux, mv baac benx ganh nyungc dongh yiem Saadaan, yiem mienv nyei hungh daaih, weic hoic jiu-baang, weic hoic Yesu nyei gorx-youz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc mbuo duqv funx benx Yesu nyei gorx-youz liuz, mv baac ih zanc mbuo zoux ganh nyungc fai? Mbuo zoux ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac fai mbuo zoux ganh nyungc dongh gorngv cuotv daaih yiem naaiv? Mbuo maaih nzaeng jaax, maaih mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng hingh, daanh mienh, gorngv waac-huv, zoux maux, ceux lunc nyei jauv fai? Naaiv se ganh nyungc dongh Ging-Sou maiv duqv njaaux bun mbuo oix zuqc zoux. Mv baac zuiz, Saadaan, mbuo nyei aapv eix dorh mbuo zoux naaiv deix jauv, dongh mbuo oix zuqc borngz. Hnangv E^fe^so wuov yiemc Ging-Sou Baulo mbuox, mbuo oix zuqc borngz taux mbuo nyei aapv eix. Singx Lingh nyei gong caux aapv eix nyei gong maiv fih hnangv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo za'gengh benx Yesu nyei gorx-youz, maiv zoux ganh nyungc, zoux ei Ging-Sou nyei waac. Yiem 21 yiemc, yie nzauh heix yie aengx taux meih mbuo naaic. Yie nyei Tin-Hungh oix bun yie yiem meih mbuo nyei nza'hmien zuqc nyaiv. Yie oix zuqc nzauh mienh camv weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo baamz zuiz, yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux maiv cing-nzengc, hienx sieqv hienx dorn caux buangh liouh nyei sic. Baulo nzauh heix guaax hnyouv taux jiu-baang, weic zuqc se gorngv mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to nor, mbuo buatc taux naaiv deix jauv, maaih buangh liouh nyei jauv, maaih maiv cing-nzengc nyei jauv, dongh Baulo fiev fienx kuinx ninh mbuo. Mv baac Baulo guaax hnyouv taux naaiv deix gorx-youz, se gorngv ninh mbuo maiv guangc zuiz, maiv goiv hnyouv guangc zuiz, taux zinh ndaangc loz-maengc nor, ninh mbuo za'gengh maiv haih duqv njoux, fai za'gengh mv biux mengh taux ninh mbuo nyei sienx fim, bun cing wuov deix fai wuov laanh mienh maiv za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh. Weic zuqc corc maaih loz-maengc, siang-zoix yungz fai zoix yungz daaih nyei mienh maaih Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, benx Yesu nyei zien gorx-youz nor, ninh oix zuqc guangc zuiz. Ninh gorngv zinh ndaangc baamz zuiz, hienx sieqv hienx dorn, buangh liouh nyei sic, naaiv zinh ndaangc se loz-maengc se hnangv haaix. Mv baac se gorngv ih hnoi meih sienx liuz Yesu nor, oix zuqc guangc nzengc naaiv deix loz-maengc, bun cing meih zoux Yesu nyei gorx-youz, bun cing meih benx Giduc mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo sienx Yesu ndongc haaix lauh, fai gunv mbuo laengz gorngv sienx Yesu, mbuo guangc mienv liuz, mv baac se gorngv mbuo nyei maengc maiv goiv yienc, mbuo nyei maengc maiv tiuv caux yiem loz-maengc, bun cing mbuo nyei sienx fim maiv zien, bun cing mbuo sienx nyei jauv maiv mengh baeqc taux zien kuv fienx, bun cing mbuo maiv za'gengh benx Yesu nyei gorx-youz. Yesu maiv funx meih zoux ninh nyei gorx-youz weic zuqc meih corc maaih loz-maengc caux maiv gaengh zoix yungz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Hnangv Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, Baulo nzauh taux jiu-baang nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv, za'gengh guangc zuiz, za'gengh maiv zoux gan loz-maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi se gorngv mbuo zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv haih hiuv duqv haaix nyungc maiv horpc, haaix nyungc mv zeiz Ging-Sou njaaux. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo hingh jiex. Mienh muoz-doic, zeiz nyei mbuo ganh maiv haih hingh. Mbuo maaih hnyouv oix guangc, mbuo maaih hnyouv oix hingh jiex dongh mbuo borngz jienv nyei zuiz. Mv baac mbuo maiv haih hingh, se gorngv mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv. Mv Mv baac se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Ging-Sou nyei waac, doqc Ging-Sou nyei waac, daux gaux, tov Singx Lingh tengx mbuo zanc-zanc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei qaqv haih tengx duqv mbuo. Singx Lingh haih tengx duqv mbuo. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maiv daan mienh muoz-doic dongh muangx nyei mienh hnangv, yaac tengx yie ganh fih hnangv nyei. Yie ganh nyei maengc yie yaac qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie ganh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv hnoi jiex hnoi. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih aapv eix, mv baac mbuo bangc Singx Lingh tengx mbuo nor, mbuo haih hingh jiex mbuo nyei aapv eix, haih hingh jiex dongh benx zuiz nyei jauv. Tov Ziouv tengx, weic zuqc Ziouv hnamv haic mbuo, cingx funx mbuo benx ninh nyei gorx-youz. Yesu oix heuc meih zoux ninh nyei gorx-youz. Yesu oix bun meih bun yie benx ninh nyei gorx-youz. Mbuo mv zeiz Yesu nyei bou hnangv, mv baac benx ninh nyei gorx-youz. Giduc mienh, fin-saeng mienh, oix zuqc maaih maengc zoux hnangv Giduc oix mbuo zoux, gorngv dongh Giduc bun mbuo gorngv, zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang, zoux nyungc-nyungc weic ceix gorx-youz. Jiu-baang se gorx-youz dongh Yesu zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, benx Yesu nyei gorx-youz. Setv mueiz Giduc mienh zoux fin-saeng mienh oix zuqc nzauh heix guaax hnyouv taux jiu-baang, guaax hnyouv taux gorx-youz nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv mbuo nyei maengc. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, tov Ziouv tengx meih zuqc goiv hnyouv nyiemc ganh se zuiz-mienh, qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo duqv njoux, liuz koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv oc. Cuotv liuz Yesu maiv haaix dauh tengx meih duqv njoux. Sienx liuz nyei mienh muoz, tov Ziouv tengx meih tengx yie, bun mbuo yietc zungv za'gengh benx Yesu nyei gorx-youz, dongh Ziouv Yesu heuc daaih, zuoqc daaih nyei mienh. Tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo hnamv haic meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Meih longc Yesu nyei maengc maaiz yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei gorx-youz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zorqv Ging-Sou nyei waac daaih longc, daaih zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh hnangv cingx daaih haih benx meih nyei gorx-youz. Tov Ziouv tengx yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz, dongh maiv gaengh sienx nyei, yie daux gaux weic tov Ziouv korv-lienh koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv Yesu ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Yesu yaac oix heuc, oix dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv tengx yietc zungv ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz, maaih maengc, maaih hnyouv qaqv, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh yietc zungv mienh muoz dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz orqc. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.